et ces chemins ne mènent plus, mais les jours tombent si brutalement à genoux, devant le mur au bout du jardin, où la pierre restitue chaque soir la clarté chaleureuse sèche de l'enfance qu'elle a maudite et de la maturité qu'elle ne soupçonnait guère. Distraitement concentré, tu suis les traces d'une absence, et sans cesse te revient ce que tu as quitté jadis. Les couleurs sont encore intenses, les bras ouverts se vident. Un clignotement, aveuglant, vient de l'intérieur. Le murmure ne protège plus, les abris sont dévoilés. La meilleure protection dans ces circonstances est de ne plus en chercher une, sortir dans les rues, ne pas dissimuler ses intentions, prononcer son nom et rester introuvable. Depuis ce matin, je ne parle à personne. À midi, j'écris sur une feuille que je suis chez le dentiste, que le lit est dupe. J'ai menti par désespoir. Il fallait que je sorte dans les rues. Je suis dans un parc de pins et de cèdres, arbres éternellement verts. Que ne suis-je pas moi-même, evergreen? Ici, j'éclaterais d'envie. J'aimerais tant éprouver la joie d'un soudain allègement, mais piteusement je suis pris par des pensées sur moi. Si maintenant dans le parc, je rencontrais mon Seigneur, je serais dérangé par lui, comme je le dérangerais. De nouveau le matin, le donjon du petit hôtel, encore la nuit dernière si attrayant et si sous-marin, plein de miel flambant, perce maintenant la brume en os nus. Le visage qui allait éclairait ta route comme une lampe, n'est désormais qu'un peu de chair crue, au vague sourire. Rien de bien neuf. Le désir lui-même n'est que du non-désir échauffé. La hure ébahie du flic se fait presque humaine en se tournant vers la cuisine familiale. Tout, dans le doute, peut donc recommencer à zéro. De nouveau arriver à l'angle, décider de tourner à gauche vers la rumeur languissante de la ville ou de poursuivre la montée, le long du silence vif de murets à l'écume d'acacia. Quoi que tu fasses, c'est sûr, tu laisseras dans ton dos, au carrefour, plusieurs meilleures vies possibles. Les mots se balancent sur les vagues. J'en parle dans mes vers et je sens la fatigue. Comme je déteste tout état de fatigue, et combien je trouve les mots fatigants. Surpris à souhaiter que je sois sans parole, que par des gestes seuls j'annonce la ruine, je me tiens assis, fatigué, sur le muret, les lys des champs autour de moi. Par le milieu d'un ciel au grand pouvoir, s'avance un ange criant d'une grande voix. C'est la chute, chute de Babylone, la ville des fatigués. Je n'arrive pas à me rappeler ces mots, rien que le mois de mars, des murs d'un froid abrupt, et là au loin, hors la parole, des peupliers contre le ciel. Ne me parle pas comme à un mort, ne me parle pas comme si j'étais défunt, parle-moi comme si je n'étais pas né, parle-moi comme si j'étais arbre. Savoir si quelque chose n'est pas là dans ce coin justement, où il n'y a jamais rien. Tu lis, comme si tu désespérais, comme si un presse-papier eût écrasé les violettes, comme si là dans ce coin brûlait une lumière d'ailleurs. Faire claquer la porte hors saison et hardiment sortir dans le vide, soutenu par l'illusion que tout humble effort est vanité, devenir échauffeur de bile et tourneur de sang. Faire claquer la porte hors saison, choisir seul la manière et la date, sans prétendre à une notice dans les livres des records. Faire claquer la porte hors saison et suivre son chemin, fût-ce vers le trou du cul, mais son chemin, bon Dieu, le sien. Faire claquer la porte hors saison, écraser le mégot et casser la clé. Dans le vasistas des toilettes brillent des étoiles en scintillantes guirlandes de fusées, répandues dans le ciel noir, enflammées, elles ne sont pas éteintes. Par une perspective inversée, étrangement, leurs clartés viennent converger, ici, en un feu brûlant jaune, sans mouvement, sur le mur chaulé, et jusqu'en moi.
Quelque part au loin, je sais cette chaleur à mon insu. Elle et le lieu qu'elle brûla, sur un long chemin de solitude.